Chinram Au Aw thazaang in pe in a ra ngai ringringtu pawl nan zaten cibai. November ni 11 tlawngkai ni hnih zanlam ih thuthang lawrkhawm phuannak kan nei sal ding. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu ULA, AA le Chin Brotherhood, CB pawl cu raldonak lawng si loin ramkhel lam le sumdawnnak tiangah ṭuantlang dingin an relkhawm. Taingen kiangkap do awknak ruangah tualsungmi 2000 lenglo ral an tlan ih bomnak an ṭul zet. Phakan do awknak ah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Biusawṭhi hotu an kap that. KIA le ralhrang kan biak aw lo. Delhi bomb puak ah mi pariat an thi timi pawl an si. Kan thuthang a cem tiang rak ngai ding kan lo sawm. Zinglam ah thuthang ngaitlak zetzet kan phuang zo ih video hmaisa ah thlir le ngai thei ding. Kan thuthang ah kan lut cih hngal mai ding. ULA, AA le Chin Brotherhood, CB pawl cu raldonak lawng si loin ramkhel lam le sumdawnnak tiangah ṭuantlang dingin an relkhawm. AA hotu General Htun Myat Nai telin ULA, AA hruaitu upa pawl le Chin Brotherhood, CB pawl tonawknak an nei ih raldonak lam lawng si loin ramkhel lam le sumdawnnak pawl tiangah ṭuantlangnak nei ding an relkhawm thu Chin Brotherhood thuphuangtu Salai Yaw Mang in a sim. CB hruaitu pawl cu kan dung October thla ah khan Rakhine ramkulh sung an feh ih General Htun Myat Nai telin ULA, AA hruaitu pawl, AA ralbawi pawl thawn kim zetin thurelkhawmnak an neih thu November ni 8 ih an tuahmi Chin Brotherhood online fund hawlnak ah CB thuphuangtu in a rel. Kan dung thla tong aw in thu kan relkhawm. A hleice in dothlengnak thawn pehpar aw in raldonak ah ziangtin kan ṭuankhawm ding, ziangtin kan bawm aw ding. Cun ralkap commission mi dokir sal theinak dinhmun pawl kan rel ih timtuah dan ding pawl kan rel. Hi ṭum tonawknak ah raldonak lam lawng si loin ramkhel lam le sumdawnnak tiangah ṭuankhawm dingin siseh, miphun khat le khat bawm awk dan ding pawl kan rel bik, tiah Salai Yaw Mang in a sim. Santhuanthu sungih thuneihnak latu ralhrang pawl in Chin le Rakhine cu hla aw dingin an tuah ih Rakhine ramkulh thawn ramri dai awmi kan si ruangah tu ah hin sumdawnnak thu pawl an rel thu theih si. Rakhine ramkulh khual an tlawnnak ah ULA, AA hruaitu pawl in an bawm theinak ding le ṭuankhawm thei dan ding thu pawl thinlung tak ih an rak suh thu CB thuphuangtu cun a sim. Chin Brotherhood, CB cu National Unity Government, NUG, Kachin Independent Organization, Kachin Independent Army, KIO, KIA pawl thawn khal July thla ah khan a hranten tonawknak an rak nei zo. Hi ṭum khalah ṭuankhawm dan ding thu pawl an rel, tiah theih si. Taingen kiangkap do awknak ruangah tualsungmi 2000 lenglo ral an tlan ih bomnak an ṭul zet. Chin ramkulh Tidim peng sungih ralhrang commission pawl le Chin ralkap pawl karlak do awknak pawl ruangah tualsungmi 2000 lenglo pawl cu sahimnak ruatin khua an suahsan thluh ih bomnak an ṭul zet tiin buaipitu pawl cun an sim. Ralhrang in Kali in le Tidim lam ihsin Taingen an pan veve ruangah Kali, Taingen, Tidim lamzin tluan ih um tualsungmi pawl cu October thla ihsin ral an tlan thluh zo. Mualpi ihsin Aklui tiang an zaten an tlan thluh ih zohman an tlung thei hrih lo. Minung 2000 ihsin 3000 karlak hrawng an ti ding. Raltlan pawl hin a hleice in ei in ding le buk tlun khuh ding an ṭul tuk. Cun sivai khal an ṭul tuk. Ziangahtile raltlan pawl ah kum upa lam le nauhak pawl an tam tuk tiin CDF, CDM Siyin thuphuangtu cun a sim. Chin ram pantu ralhrang pawl le Chin ralkap pawl karlak do awknak pawl hi ziangtik tiang an rei ding ih khuitawk ah an kap aw vivo ding ti hi theiban a si lo ruangah tualsungmi pawl cu khual nan tlawng duh a si khalle zingzoi hmaisa uh tiin ṭuanvo neitu lam cun an theihter zo. Tidim ihsin Taingen run pantu ralhrang 400 hrawng le CB ralkap pawl October ni 29 ihsin November ni 7 tiang nitin an do awknak ah khan ralhrang lam ihsin minung 40 hrawng an thi ih ralhrang ṭhenkhat nung in an kai ngah thu, ralhrang pawl in ralphaw ding an hruaimi minung 40 pawl khal himdam ten an run suah ngah thu Chin Unau Za CB cun thu an suah zo. Cuvek thotho in CDF, CDM Siyin paralṭha pawl khal in November ni 7 ihsin Tidim Taingen lamzin ah ralhrang pawl an rak kap ve ih ralhrang 20 hrawng an thih thu ṭuanvo neitu cun a sim. Kali ihsin Taingen hon pantu ralhrang pawl khal Siyin paralṭha pawl in lamzin ah an rak kham rero lai ih Mualpi khua ah an hran tang lai. Tidim ihsin Taingen run pantu ralhrang pawl cun Kennedy tlang le Taingen an la ngah zo ih Taingen ihsin Falam lam an hon pan rero lai tiin ralhmai nawr thuthang hram cun a sim. Phakan doawknak ah ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Kachin ramkulh Phakan peng sung ih lut hmunram nawr ralhrang pawl cu November ni 10 ah KIA le KPDF ṭangrual pawl in bomb puah in an rak do ih ralhrang lam minung 10 lenglo an thi. Puai 5 machine gun telin ralthuam pawl khal an long ngah tiin KIA palai cun a sim. Phakan peng Hmawsi Salan sungah November ni 10 zing ah khan KIA le KPDF ṭangrual pawl in ralhrang motor rual pawl bomb puah in an rak do. Mizan tiang ahcun ralhrang mithi umzat an thei hrih lo nain tuizing nazi 10 ih thuthang an theimi ahcun ralhrang lam minung 10 lenglo an thi ih puai 5 machine gun zun khat, meithal ṭhenkhat le cerek pawl an long ngah. Mithi ruang zaten ralhrang pawl in an phur thluh. Ralhrang lam mithi an tam tuk ruangah ralhrang commission hin Phakan rori an run bat thei. Curuangah vanzam ralring dingin ralrinnak kan pe zo tiin KIA palai cun a sim. Tualsungmi pakhat cun nau le pawl in bomb an rak puah ih minung 12 an thi. Minung 20 lenglo in hriamhma an tuar. Mithi ruang le hriamhma ngah pawl cu khuasung mawtaw an chawsuai ih an kem lamah an hei phur. Ralhrang pawl hi minung 300 hrawng an si ih Vuikha hmaw tiang hmunram nawr vivo an tum. Mani ah khan lamzin sukso mipi pawl an kai ih tuini tiang an thlah hrih lo. Minung paziat an kai ti cu kan thei lo nain tuini November ni 11 zing tiang zohman an thlah hrih lo. Mizan ahcun bomb puah an tuarnak kiangah ṭanhmun an khuar ih khuasung inn pawl an cek vekin Sky Hotel sung khalah zanṭim tiang an um. Tuizing ah an pok sal ih Vuikha hmaw lam an hei pan tiin khuasungmi cun a sim. Pyusawṭhi hotu an kap that. Paku ramṭhen Cupin Ko peng Kuikong Pinṭawra khua ah mipi pawl hringhro in tangka khong ringringtu Pyusawṭhi hotu Win Aung an kap that tiin PDF hotupa cun a sim. November ni 10 zinglam nazi 6 hrawngah Pyusawṭhi hotu Win Aung cu Cupin Ko peng Kuikong Pinṭawra khua ihsin tangka khong ding ih a feh lai ah PDF pawl in an rak kap ih a hmun rori ah a thi. Pyusawṭhi hotu Win Aung kut sung ihsin P2 card le phone pakhat an long ngah ih paralṭha pawl cu thil hliam tuar um lo tein dung an sip thei thluh sal. Pyusawṭhi hotu Win Aung cu ralkap training ṭheh a si ih PDF pawl cangvai dan a thling thla. Mipi pawl hringhro in tangka a khong. Ralhrang pawl hruai in mino pawl an kai. Ralhrang pawl in Yuma sung hmunram an nor caan khalah lamzin hruaitu a si tiin ṭuanvo neitu cun a sim. Ukphu PDF cun mipi pawl le dothlengnak sualtu pawl hnaihnok ringringtu ralhrang pawl lawng si loin an tirkah pawl khal kan thianfai vivo ding ih mipi pawl khal an kiangnai ah nan um lo pei tiin theihternak thu an suah. KIA le ralhrang kan biak aw lo. Kachin ralkap KIO, KIA le ralhrang pawl cu kahcolhnak tuah dingin biakawknak neih an tum ti ih titi lengvak ummi cu thudik lo a si tiin KIA thuphuangtu Colonel Nobu cun a sim. Ralhrang lawpi pawl le anmah dinpitu pawl in October thlacem zawng ihsi khan KIA le ralhrang pawl karlak kahcolhnak tuah dingin China ih palai ṭuansaknak in tonawknak neih an tum thu a hmun le ram ding khal an ruat fel thluh zo tiin thuphan an thehdarmi a si. Hi thu thawn pehpar in rel ciamco ding um lo. Kanmah Central lam khal in tonawknak nei ding thu thawn pehpar in thupek zianghman a um lo. Tonawknak nei dingin timlamnak an neih thu khal zianghman ka thei lo. Thuphan an phuahcopmi a si tiin KIA thuphuangtu Colonel Nobu cun a sim. Tufang ah hin KIA le ralhrang pawl cu Bamaw peng le Phakan peng telin Kachin ramkulh sung peng ṭhenkhat pawl ah an kap aw rero lai ih a hleice in Bamaw khuapi sungah nitin doawknak a sosang tiin KIA palai khal in a sim. Delhi bomb puak ah mi pariat an thi. Chin raltlan pawl tampi an umnak India ram Delhi khuapi sungah bomb a puak ih minung pariat an thih thu le minung 24 in hriamhma an tuar thu India Today media in a tarlang. Mizan November ni 10 simlam nazi 6 le minit 52 hrawngah Delhi khuapi hminlar zetmi Red Fort tlangleng colhhmun kiangah mawtaw pakhat sung ihsin bomb a puak. Bomb puak ah mi pariat an thi ih minung 24 in hriamhma an tuar. Ziang ruangah bomb a puak ti cu an fiah thei hrih lo. Bomb a puahnak mawtaw neitu cu palik pawl in an thei zo ih an kai ngah zo. Kiangkap naivai pawl cun misual pawl ih bomb puah a si ko ding tiah an sim. Asinain zianghman theifel a um hrih lo ih ṭuanvo neitu lam khal in zingzoinak an nei rero lai tiin India Today cun a tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm theimi pawl an si. Kan lungawi. Thaizing ah thuthang dang thawn kan tong aw leh sal ding.